Aranau TV, Toho Aranau. Jadi di bulan na denggan on, di pargok ni mataniari on, i ma di na manjalo pasupasu parbogason pardongansaripeon, i ma berenami dohot borunami. Di bagasan partingkian on tung marsilas rohanami. Di silas ni rohanami tong tarboan hami do songon ulos na ganjang sitorop rambu. Amangboru na basa. Di pinta-pinta ni rohanami, sai anggiat ma tong maminta mamasu Amanta na martua Debata, asa siganjang umur i ma borunami dohot helanami on jala sitorop pinompar. Asa tintin ma tong na tinopa, golang-golang balangguna, tung songon on pe ulos na ganjang sitorop rambu na boi tarpasahat nami tu borunami dohot tu helanami, Amanta Debata ma tong na manggohi ianggo. Jadi partingkian on. Mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, i ma na pajumpang boi hita na marboru di bagasan las ni roha. Tangiang do pangidoannami sarupa do tu Amanta Debata, sai anggiat ma berenami on dohot borunami on, borunami siboan las ni roha. Tu hamu padua pengantin. Molo dung jongjong rumah tangga i, jongjong do masalah. Ndang adong rumah tangga na so adong masalah. Sude do rumah tangga adong masalah. Sampe sadari on ndang adong na tammat berumah tangga. Adong do masalah. Alai hami sebagai orang tua yang telah puluhan tahun membina rumah tangga, tahu apa yang terbaik buat rumah tangga itu. Salah satu, ingkon masihaholongan do hamu padua. Asa hot masihaholongan, jangan berbuat yang tidak disukai suami, jangan berbuat yang tidak disukai si istri. Asa tongtong hamu masihaholongan. Na paduahon, unang adong yang keras kepala, menang sendiri. Na patoluhon, berbohong. Si suami tidak boleh berbohong sama si istri, si istri tidak bohong kepada suami. I ma pangidoannami tu hamu, asa anggiat dipasupasu Amanta Debata rumah tanggamuna on, asa siboan las ni roha hamu di tongatonga nami, lumobi di tongatonga ni Amanta Debata. Asa hata ni natuatua na mandok, asa rangka ni arirang ma antong na peak di tonga ni onan. Rumah tanggamuna on ma na so jadi sirang. Tondimu i tongtong ma i masigomgoman. Tanggo lala ma tu basingkor di dolok ni Purbadia. Sai tubuan anak ma hamu dohot boru, donganmu saur matua. Sian Sikaol do hurang ni tulang, di Hasibuan do anggo huta Gurgur. Horas ma hamu antong martulang, songon i nang hami maribebere. Sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Pasahaton nami ma ulos on tu hamu, sai sahat ma i tu luhut tu panggabean. I pe amanta nami, sai pasahat hami ulos, ma na opat tu sia ma.